Yo, siema, ja jestem Niklas, to jest Dead by Daylight. Po długiej przerwie wyszedł dodatek Chapter 3 of Flesh and Mud. Niestety dodatek jest płatny, trzeba za niego zapłacić 6 euro z hakiem. W dodatku mamy nowego zabójcę, czyli The Hag, czyli czarownica powiedzmy. Mamy nową mapę i mamy nową uciekinierkę. Czy to się opłaca? Jeszcze nie wiem, ale kupiłem. Zaraz sobie przetestujemy. Be a Killer. Powinno szybko łączyć, jestem na tych niemieckich serwerach całych. Killers. The Hag. No. Wygląda nawet strasznie. Nie mam niestety żadnych punktów w niej. Także nie wiem, jakie ona tam będzie miała unikalne umiejętności. Dobra, zobaczymy. Ja bym se zagrał. Powinno połączyć. Coś się tak ścina jakby te lobby. Dziwnie. Fajnie wykonana jest w ogóle. Jakaś taka krzywa. No taka ma być. Siema Sasek. No. Ale spoko, te włosy ma fajnie zrobione, takie pieron wie czego. O, już się łączą. Zaraz powinno być. Jeszcze jeden. O. I no, nie liczyłbym na to, że akurat się uda nową mapę od razu załadować, ale zobaczymy. A to oni chyba w ogóle tą nową postać tam mają. Czy to Nervarien? Trochę kultury. Dobra, łączymy się. Kurde, by tak spasowała nowa mapa od razu. To by było. Ale wątpię. Zobaczymy. Nie wiem, jakie ona ma skille, nie wiem, co ona robi. Michael Myers był fajny. Fajne miał te stalkowanie i w ogóle jakoś tak się fajnie nim grało. Także zaraz zobaczymy. Nie robię cięć, to wszystko są żywe emocje, prawdziwe. No. Także tego. Fractured Cow Shed. To jest Shed, nie wiem. To jest stara mapa, ale postać jest nowa. Mamy taki pazur i możemy kłaść jakieś pułapki. Aha. I co? Jakieś takie ognie? No, nie wiem, o co chodzi, szczerze mówiąc. Ale porozkładamy to przy tych. A nuż ktoś się w to wepi. Wiedźmińskie znaki. No takie podobne trochę. Wdupimy. Ciekawe, jak bardzo oni to widzą, jestem ciekaw. Ciekawa sprawa. Dobra, ja bym się też zajął zabijaniem. Mamy totema. Czy może coś potwór zrobić z totemem? A, ja się mogę Dobra, czaję. Jak ktoś w to wejdzie, to ja się w to mogę teleportować. Kumacie? To jest dobre w sumie. Tylko, ona trochę jest wolna. Jest taki minus. Czy w sumie tu nie ma jakichś super szybkich postaci, taka prawda. To by było za łatwe wtedy. A dostał szlak. Cooldown. A cooldown chyba jest taki sam zawsze. Przez te krzywe nogi. O ty bandyto. Jak to śmiesznie, oby tak 2 liście przybijała. O ty giździe. Czekajcie, ja go muszę porobić. To jest sprawa honoru. Dobra. Na plery. Ona tak żadnych dźwięków nie wydaje strasznych. Ona jest taka... Ciekawe, jaki ma udźwig. Chyba nie doniosę, bo daleko mam bardzo.
Chyba nie doniosę. Co, jestem Wałęsa, żeby donosić? Nie, no, oczywiście, żartuję. Nie podawajcie do sądu. Dobra. Part 2. Piwnicy nie było. Nie wiem, no ja nie znam na pamięć tych map. Tak, widok jak z Alien vs Predator, no. Dokładnie, coś takiego. Coś podobnego. Ej, a można by było teraz zrobić tak. O. Ej, to jest dobre, bo to jest słabo zauważalne. I oni mogą się dać zrobić. W wuja. A to jest ta moja. Dobra. O, halo! Bu! Mam nadzieję, że się wystraszył. Ja bym się wystraszył. Kurde, zwiał mi. Niedobrze. No to trzeba patrzeć, jak się pojawi to teleport, bo to jest potem moment chyba, żeby to kliknąć. Jak się nie mylę. No właśnie, trzeba stawiać te pułapki. Jak się zdobędzie jakieś perki, to pewnie będzie się szybciej stawiało i tak dalej. O! No halo! Jak on się pokapował? No i co mu z tego? Totemy się niszczy tym. Totemy się niszczy uciekinierem. Wtedy jakieś się tam punkty dostaje i tak dalej. Jakie gówna. Nie doniesę chyba. Czekaj. Czekaj. To jest jeszcze nie wszystko. Tu już wisiał poprzednio. Zabiło, ale... No, jeden poszedł, ale... No, ta postać taka nie ma, faktycznie, żadnych odgłosów nie wydaje. To aż... Niemożliwe, że to jest kobieta. Kurde, jeszcze jedno 2 silniki zostały. A ja z tym nie mogę nic zrobić, nie? Nie. Tak, muzyka w kolejnym DLC za jedyne 30 zł polskich. Oznakujemy. No patrzcie, jakim dobrze idzie. Za dobrze. Ej, przy bramie można by było dać znak. Ej, to jest niegłupie. Tylko ja nie wiem, czy ja zdążę. To jest niezrobione jeszcze. Przy bramie to jest niezły pomysł.
No i co, i mogłem się teleportować? Ej, to ta opcja, ona chyba taką z milisekundę trwa naprawdę. LOL? Ej! Co się stało, że on się odpalił? Widzieliście to? Kek? Ono, szefie. Ci za dobrze idzie. Co to było z tym silnikiem, co się donaprawiał sam? Nie czaję. Kurde, on mi zwieje. Aha, wszystkie silniki się naprawiają. Kurwa, spod haka. What? To byłam ja. Tam. To chyba jest tak, że tam się pojawia ta postać. W tych miejscach po prostu nagle. Czajcie. I wtedy się tam możesz teleportować. Taki jakby awatar się pojawia. I wystrasza i jest strasznie. Czajcie. Błąd w czasoprzestrzeni. Tylko widzicie, jaki jest lag? Ej, ale to było teraz dobre, Fes. To było dobre. O, co się dzieje? A? Działa. To działa, powiem wam. Dobra, jeden leży, jeszcze drugi, jeszcze drugi, jeszcze drugi! O! Dobra. Dwa leżą. No teraz... Tu jest jeszcze hak działający. Kurde, to było dobre. To było dobre. No i ty co? Ty co, kolego, kurde? Hak się złamie? Nie. A, złamał się. Dobra. Ale place był. Dobrze była wykorzystana... Kurde, dobrze wykorzystana... What? Ej, jak on tak... Psst. Jak on tak szybko uciekł? Kurde, zanim ja go tam doniosę, to on mi ucieknie pewnie. Ma perka takiego. O, oszust. No i dobra, on mi ucieknie teraz. Dobra, spoko, uciekaj. Kurwa, klapę słychać. Nie może tak być, nie może tak być! Nie może tak być! I tak wlazł w moje te. O, to ja. Ja go muszę jak najdalej od tamtego miejsca. Ej, to jest bez sensu, on tak będzie wiecznie robił. A można go było położyć, żeby się wykrwawił w sumie. Źle to zrobiłem. Trochę zdupiłem. Mogę mu się dać wykrwawić. Dobra, wywalę go. Albo niech sam ucieknie. No i co? Trzeciego wyjścia nie masz. No i...
O, tam klapa jest. Kurde, nie mogę go zostawić, bo do klapy pójdzie. No i widzicie? Teraz bezsens sytuacyjny. Że ja go mogę tak w sumie w kółko. Dopóki on się nie wykrwawi. Ja! O, dobra, mamy go. Mamy go. Będzie place konkretny. Hono. Doczołgałby się, bo ta klapa była blisko fes. Dobra. Elo. Dankę i Baśkę. Ładnie poszło wam, powiem. 3 na 4 jak na pierwsze ten. Oceniam mecz na fall. Bardzo mi się podobało. Bardzo mi się podobało. Fajna ta postać jest. Czuję, że jakby ją ogarnąć, to będzie dobrze. No. I pyk. Mamy drugi level, proszę. Od razu Mystery Boxa wezmę. No. Do loadouta. Pyk. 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 No. I to tyle. I to tyle. Nową postać, że tak powiem, uciekinierczą, czyli pana Ace Visconti. Wygląda jak taki playboy reżyser amerykański. Nie? Może nawet jest, nie wiem, musiałbym coś poczytać. No, to będzie już w kolejnym materiale. Tak se podzielę fajnie, żeby nie było za długo. To tyle, dzięki za uwagę. Wpadajcie na streamy, jak wam się podobało, zostawcie łapkę i wpadajcie na G2A, na Facebooka. No, i tyle. Cześć.